Kuvannar çiftçilik kulturaların çoyunu işleerlär, ama uzmannarın laflarına görä, klimat diişilmekleri hem himikatların kullanması çiftçiliktä taa sık korkunç altına kuvannıkları koyêrlar, nışannadı Moldova Kuvancılar Asoţiaţiyası başı İon Maksim. Я хочу, да, подтвердить, что эта тема, да, для всех она очень актуальна на сегодняшний день. Не только на сегодняшний, она уже последние 10-15 лет, эта тема поднимается, исходя из того, что у нас идёт активная... Bän isteerim sölemää, ani bu tema pek aktual büünkü gün. Bitki 10-15 yılın süresindä o kaldırılêr. Bakarak, ani bizdä çiftçilik sferasında industrializaţiya olêr da bizim kuvannar islää ilerleerlär, ama lääzım sölemää, ani diil lääzım pek himikatları kullanmaa kırların işlettirmesi için. Lääzım düşünmää, ne zaman hem nesoy kolaylıkları kullanmaa, ki korumaa kendi bereketini hem dä bizim kuvannarını. Химикатов для обработки полей, и надо обдумывать, когда, чем и каким способом, чтобы и сохранить и свой урожай аграриям, но и сохранить наши пчёлы. Hava koşulları hem ekonomika zorluklar taa kötü durumu yapêrlar. Bitki yıllar kuvancıların çoyu bal bereketini kaybederlär hem dä kuvannıkların sayılarını azaldêrlar, urguladı kuvancı Andrey Novak. В 21-м году, по-моему, или в 22-м был очень тяжёлый год. Даже подсолнух, и тоже засуха была. У нас последние пару лет была засуха, 3-4 года подряд. В 21-м году, по-моему. 21-ci yıl zordu, açan semiçkadan almadılar berekedi, flamburdan da hep ölä, ama may ayında balı biraz vardı. Var ölä yıllar, açan hepsi tabiattan çekiler, onun olaylarından, ama diil kuvancılardan ya da politikadan. Nicä Allah verer, olarsa da yaamur, olacek çiçeklär, olacek bal hem kuvannar ilerleyeceklär. Если есть дождь, будут цветочки, будут цветочки, будет мёд, и пчёлы будут развиваться. Kuvancılar dooruttular hükümetin hem çiftçilik ministerliin adlarına danışmayı, laf gider tutturmanın eni modellerin geçmesinä, taa açık, dooru hem kuvan aylelerin sayısına bakarak, haberledi Moldova Kuvancılar Asoţiaţiya başı İon Maksim. Понимание есть. Да, мы, когда мы написали вот всё это прошение, чтобы обратили внимание на плачевное состояние нашего сектора, мы просили в том числе и чтобы вот эта мера для... Annamak var, açan biz hepsini yazdık da belli ettik bizim sektorun kötü durumunu. Biz yalvardık doorudan subsidiya verilmesi olsun, bakarak satılmış kilolara olsun kompensaţiya, ölä deyecez, herbir kiloya. Bölä başka devletlerdä yapêrlar. Biz yazdık nesoy devletlerä hem angı sayılarda. Bizim komuşular Rumıniyadan herbir satılmış kiloya vererlär 8% devlettän o paalara, angılarına görä bizdän bal satın alêrlar. Даётся по 8%, государство даёт в дополнение к той цене, которую тебе даёт, эти, которые у нас закупают мёд. Moldovan çiftçilik ministerliindä haberleerlär, ani işleerlär kuvan aylelerin reestri kurulmasında hem kanonun diişilmesindä. Bundan sora kuvetlär adêrlar bakma variantları sektor tutturması için. Ministerlik hazır bakma tutturmak mehanizmasını, ama teklif ediler, ki asoţiaţiya kendi konkret iniţiativalarını açıklasın. Bundan sora var nasıl kurulsun iş grupası, angısına gireceklär Kuvancılar asoţiaţiyasının hem başka bakannıkların temsilcileri. Agrar politikasının strategiya programası 2026-2030 yıllarına bulunêr publik konsultaţiyaların uurunda. Asoţiaţiya teklifleri var nasıl gösterilsinnär investiţiyaların hepsi çeşitlerindä, kuvancılık bölümün finanslamasında hem strategiya ilerlemesindä. Ministerlik kabletmeer hızlıdan ölçüleri, ama teklif eder asoţiaţiyayı konkret teklifleri temsil etsin tutturmak mehanizmasının işlettirmesi için. Kuvancılar sayêrlar, ani sistemni devlet yardımsız, taa derin dialogsuz agrar sektorunnan kuvancılık bölümü var nasıl kayıpları kabletsin. Şansora şindi kimi regionnarda kuvannıkların sayısı birkaç keredä azaldı.